can show you the two native Filipinos people with a different culture or religious about their moral values and practices. Let's find out. Maupay nga kulop po, Direk. Pwede mo po ba igyakan an imo ngaran, an imo kultura, ug an imo relihiyon po? An akon ngaran Marivic Catalan Narbini. An amon nga relihiyon, Iglesia ni Cristo. An amon paniniwala nga an amon Diyos, an Ama, diri hi Cristo. Hi Cristo, tagapagkuan la namon personal Savior. Ngan diri kami na, kuan namon simbahan ito nga mga rebulto, waray kami ito. Tungod usa ka nga miyembro hini nga iyo relihiyon po, paano mo man masisiring, or paano mo ba po ipaliwanag an mga basa? Ang ginahatag kami han mga, lalo na han mga senior citizen, naghahatag kami ito, tapos na liwat, nagpapakaon liwat kami. Okay. Opo, sige. Ngan iton po nga mga mag-upay nga pamatasan, mga bulig, makakabulig po ba iton ha iyo pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? Oo, kay kun ikaw maupay ka makisama han imo igkasitawo, an imo liwat igkasitawo, baga ba nabalos ha imo. Pero kun halimbawa, makuan ka ha ira, iton ba nga, nano ba iton, iton nga nakikita, kun malain imo pagdara ha ira, baga liwat hira, ano na ko, iton, diri, kalalain ba iton kinaiya. Tama. Sige. Ha iyo po relihiyon, may-ada ba ka mga ritual nga ginbubuhat po ba nga mag-guide o magiya-giya ha iyo sitwasyon nga kada adlaw? May-ada kay kami, nagtutudlo kami hini nga basi maharani kami ha Diyos. Pirmi kami adto ha simbahan. Tapos pirmi kami may mga activities, mga, kada Huwebes ug Domingo, nagsisimba kami. Tapos, talaga nga gintutudloan gud kami an maupay nga pakihalubilo ha igkasitawo. Ha iyo po relihiyon o komunidad, paano po niyo masisiring nga mali o tama an iyo ginbubuhat? Pwede po ba ka maghatag ng mga, ng bagang sitwasyon? Basta siguro diri ka nakaka-, ito ba nga waray ka gintatamakan nga tawo, ha akon kasabot, maupay ito akon ginbubuhat kay waray ba, sugad ito, papakabuhi ako. Karuyag ko la an tangkod nga pangabuhi, diri nga manlamang akon igkasitawo kay bisan pa kita umasenso kun damo nga tawo an aton nga para bang inagrabyado, para diri ka liwat malipayon nga may-ada ka tawo nga mainagrabyado. Sunod po, te. May-ada po ba ka mga prinsipyo po ba kun paano hira itrato? Bisan iba an ira paniniwala, iba an ira relihiyon. Narespeto kami ha ira kay kada tawo baya may kanya-kanya man kita tradisyon. Kun hira diri naakseptar ha amon, ginarespeto namon iton hira kay asya ito ira paniniwala. Makuri man ipa-adapt namon an amon baga tradisyon ba ha ira nga iba an ira paniniwala. Sanglit kun ano ira, okay la. Basta importante diri la kami ito ba nga ginpapasakitan, pero kun istorya la, okay la ito. Kay diri man kita kun kuan nira, ginsasaktan ba. Okay. Ha imo pagtuo, paniniwala, gaano po ba kaimportante an pagpasaylo, paghatag simpatya ngan hustisya? Dako ito nga importansya an paghatag hin pagpasaylo aton igkasitawo kay diri baya kita perpekto. An mga tawo nakakasala. Nangaruyag pasaylo, pasaylo la ko kay an Diyos ngani nagpasaylo ha aton. Ito pa mga tawo la. Sini po, may-ada ka ba naobserbahan nga magkadurudilain nga pamatasan o mga kiwahay ha iyo ngan ha iba nga relihiyon o grupo? Damo, iba-iba an kinaiya han mga tawo. Usahay may mga tawo nga mapapansin mo ngani hira, naaringit. May-ada naman liwat mga tawo nga malipayon hira nga, lalo na gin-greet mo hira na, maupay nga aga, baga ba liwat na kuan hira, nalipay hira, okay, okay, hira, mapapansin hira. Iba-iba an kinaiya han tawo, may-ada naman iba nga nagsisili hira, ginkukuan hira, ginpapansin. May-ada ka ba liwat naobserbahan po nga nagkakapare-pareho an mga pamatasan ngan pangiwa ha iyo relihiyon? Naku, damo. Kay kasi ha amon baga ginpapa-adapt an maupay nga pag-akseptar ha igkasitawo, baga haros liwat kami nga mga iglesia. Di ko gud masasabi nga ngatanan kami mga iglesia, kuan, sugad ba ito, pero tungod siguro kay ginpapa-adapt gud ha amon an maupay nga kuan, baga na nakukuan liwat an amon kinaiya. Kumbaga, parang nababago an adto nga mga maglain an mga batasan, yana kay gintutdo man gud ha amon nga relihiyon nga kuan, baga nababag-o an amon pagkatawo. May-ada ka ba gin-agian nga mga sitwasyon po nga kon diin gintestingan han iba nga tawo o relihiyon an imo pagtuo? Oo, may-ada nagtesting nga. Siyempre, may-ada liwat iba nga relihiyon. Karuyag nira nga aghaton liwat kami ha ira relihiyon. Ako na la ginbubulsan nga pamati liwat kamo anay ha amon relihiyon, basi makuan niyo, mapagkumpara niyo kon anong kaibahan. Pero damo ha amon parang nag-aaghat ba nga mamati liwat kami ha ira relihiyon. Ginsusulbar mo po iton sa sugad hiton nga pamaagi po nga ginyakan hira nga sulod kamo liwat ha amon para liwat makaobserba kamo han amon po. Sugad po, ano po iton ginsulbaran po an iton nga diri pagkakapare-pareho pero may-ada, maupay gihap po an aton komunidad. Basta kami, an amon pirmi ginbabasihan an mga nakasulat ha Biblia. Diri kasi kami nagsasariling opinyon. Kon may-ada hira, kon may-ada man kami diri pagkakaintindihay, diri namon ginpapaliwanag ha amon sariling paniniwala. Pero didto gud kami nabase han mga nakasurat ha Biblia. Diri kami ito nga masiring kami nga maupay gud amon nga relihiyon, kay siya gud ini an amon gitutuohan. Diri, ginbabase namon an nakasurat ha Biblia, gagamitan la hira hin sitas. Bahala na la hira kon tumuo hira didto nga amon ginkuan, kay ha Biblia man namon ginbase an amon mga explanation. Ha imo po pagkasabot niya, nagbag-o ba an imo mga mag-upay na pamatasan tungod ha pag-upo naton na kuan yana nga kalibutan po ba? Ha pag-upo naton nga moderno naton yana nga kapaligiran po, kumbaga, may-ada nakakuan ba ini hiya, nakaapekto ba han pagbag-o han imo maupay gud nga pamatasan? An akon, waray man ako nagkuan, pero an akon, an nakikita ko ha kabataan, baga hira nagin usahay, baga nagigin lapastangan, para ba pag ginsasaway mo ngani hira, diri siya, diri na naobserbaran ko ha mga kabataan. Pero ha mga may edad kay sugad ha amon nga adto ngani an may nakaturo ngani ha amon pamilya, di kami po pwede nga magtarumbak. Pero yana, okay na la ini pagbarang. Kung tapos pag nabaton ngani, baga naguliat pa. Kami diri pwede adto, kuan, pero pag mapaubos ka mo dahil pag, kumbaga, diri man nga kukuan-an ko, pero ipapakita nga may pagrespeto pa yana, baga nawara na ito. May ira siguro tungod an nakukuan nira social media. Ano ba, ano an nakaapekto ha ira? Ito siguro, kay an iba nawina. Mas ano hira cellphone. Mas nawiwili. Kuan po ito yana kay sugad naman ito yana, an mga kabataan po. An danay makalagsan siguro po liwat, may-ada liwat iba. Nadadara na. Opo, nadadara, nagsi-cellphone naman, sugad ito. So, ito po nga sitwasyon, paano niyo man po ito mababalanse? Kun an iyo po pagtuo po, diri magbabag-o nga, sugad ak talaga ini akon pagtuo, diri ini magbabag-o kay tungod la ha bag-o nga henerasyon. Oo, para ako, di ko babag-ohon an akon, kun akon pagsabot nga okay, tama an akon kuan, di ko na babag-ohon kay tama naman. Pero kun nakasabot ko, may-ada pa ire-refer, kumbaga, babag-ohon ko. Ha imo kalugaringon nga opinyon, may-ada ba mga mag-upay nga pamatasan o pangiwa ha iyo relihiyon o komunidad nga angay ipaambit ha kadam-an? Kuan, ha amon, usa kasi ha 10 utos ng Diyos, an magrespeto ka ha imo kag-anak, pati ha imo pagkasitawo, mag-ano ka, magrespeto ka liwat. Karuyag kunta namon, kun magkukuan, pati kunta an mga tawo, maaghat namon nga sugad ha ito kakuan. Asya kami liwat, nag-iimbita kami pirmi ha ira, pirmi man kami may mga Bible study, weekly ito may-ada kami. Mas gintututdo la ito talaga ha amon nga pagliog. Baga man kami may leksyon dito na kuan, gintututdo ito dito. Kada Sunday ito na? Kuan, an amon Friday han gab-i, an amon pinaka-Bible study. Ig-share po ba ha iba nga tawo nga makakaupay ini? May-ada po ba igyayakan, kumbaga, ig-recommend ha ira nga siya niyan maupay po? Karuyag ko i-share ha mga tawo nga diri kunta, bisan kon iba-iba an aton nga relihiyon, diri kita parang samo. Tapos magrespeto kita han aton mga gintutuohan para diri ba, kumbaga, waray kita mga kaaway. Kun ano an gintutuohan namon, irespeto nira, kay kami liwat, marespeto man kami kun ano an ira gintutuohan. Pero an karuyag ko kunta maipakuan ha tawo nga magin mas malapit kunta hira ha Diyos, pinaagi han pamati nira han mga pulong han Diyos, malalamragan an ira hunahuna. Kay an iba kasi diri baya ngatanan nga tawo, parang nahibaro hira han Biblia. Maaram la hira nga may Biblia, pero waray hira makasabot han kun ano gud an, kun hin-o an totoo nga Diyos. Kay ako an kasi, Katolik, an pagkaintindi nira nga an Diyos hi Cristo. Pero kun susubayon naton an nakasurat ha Biblia, an totoo talaga nga Diyos, an Ama. Sana maintindihan ito han mga tawo nga diri hira mag-alang pagpamati kunta han Iglesia ni Cristo, basi mahibaro hira kun ano gud an kamatuoran. Niyan kun diri hira kuan, maruruyag an amon nga relihiyon, kun kuan na, ha luyo hito nga nagsusi na hira, dumiri hira, okay man la ha amon. La, an iyo po ginyayakan nga Ama la, hin-o po iton la? Kay waray kasi kuan, dida Biblia, waray man ginngaran nga masiring Jehovah, o nano, basta nasiring la nga an aton Diyos, uusa la an Ama, waray tulo nga persona. Asya ito an nakasurat dida Biblia. An iba kasi kay gingangaranan na gud nira nga hi kuan, mao ini an Diyos. Waray man dida, kuan kay an Diyos, espiritu, waray tinatawo nga kuan. Kaya ngani, mali an pagkakaintindi han iba kay kasabot nira, Cristo baya tawo, namatay hi Cristo. An totoo, an Diyos diri hiya mamatay kay espiritu hiya, waray hiya, masisiring waray buto, waray laman. Ibig sabihin, espiritu na, diri naton hiya nakikita. An iba naman kay an ira pagkasabot, hi Cristo talaga an Diyos. Ira ginpipiri, tapos may tulo pa nga persona. Parang kamali ba ura-ura kay nakasurat kasi Biblia, uusa la an Diyos. Kun may tulo nga persona, nagdamo na daw adto, bisan ngani grade 1, makakaintindi nga 1 plus 1 equals 2. Niyan kun may tulo hiya nga persona, di may upat na an Diyos. Asya la po adto la. Salamat po. Salamat. Maupay nga gab-i po, te. Maupay man nga gab-i. Ano po imo ngaran, iyo kultura o paniniwala ngan an imo po relihiyon? Ako ini Jocelyn. Kuan kami ini, Katoliko man kami. Ano po iyong mga paniniwala po? Katoliko, syempre, damo gad gihapon an nakuan, labi na han pagsimba, nag-ano kami kon labi na han kabataan, pagkakuan ko na han pagsimba. Opo. Sige, te. Tungod usa ka nga miyembro po han Katoliko, paano mo man po, para hain po, paano mo po mapapaliwanag an maupay nga pagpamatasan? Siyempre, masunod kita han tukdo han aton kuan, han simbahan. Masunod kita kun ano nakakuan didto ha aton. Labi na nagtututdo ba ako na simbahan, susunod, papasunod, susunod ta iton. Ngan hiton nga mga mag-upay po nga pamatasan, nakakabulig po ba iton ha imo adlaw-adlaw nga kinabuhi? Siyempre. Ano lang, magpaubos eh. Pero mga sa, paano? Okay. Ha iyo po relihiyon, may-ada ba ka mga ritual nga ginbubuhat nga maga-guide ha iyo sitwasyon ha kada adlaw? Depende la han kuan han tawo, pero ha aton kuan, an Ginoo la talaga naton, ano, hiya la an maga-guide ha aton. Ha iyo relihiyon, paano niyo po masisiring nga mali o tama an iyo ginbubuhat? Waray gad iton siring nga mali kay kun may-ada man mali, na ano man ito naton, may kuan ta man na kun may mali ito naton ginbubuhat. Ha iyo relihiyon, te, may-ada ba ka mga prinsipyo ngan pamaagi kun paano niyo pagtrato an igkasi-tawo nga iba an relihiyon po, te? Siyempre. May-ada kita iton gihapon prinsipyo kay pantay man la an aton pagdara bisan kun iba-iba an aton relihiyon. Ha imo pagtuo o paniniwala po, gaano ba kaimportante an pagpasaylo, paghatag simpatya ngan hustisya? Dako ito na kuan ha aton. Kinahanglan pirmi kita magpasaylo kay diri man kit kuan an aton ngani Ginoo nagpapasaylo kita pa na tawo, di ba? May-ada ka ba po naobserbahan nga magkadurudilain nga pamatasan o mga kiwa ha iyo ngan ha iba liwat nga relihiyon? May-ada gihapon. Kay iba-iba man aton tinutuohan. Opo. Ngan may-ada ka ba liwat po naobserbahan nga kapareho liwat an pamatasan ha iyo relihiyon, bisan iba an iya relihiyon? May-ada ka ba gin-agian nga sitwasyon, te, kun diin gintestingan an imo pagkatawo or an imo ba pagtuo han iyo relihiyon? May-ada ko ito nga sulitan. Kay kita kuan man, siyempre, nagakamali gihapon na may-ada makuan ha aton. Pero aton la iton ginkukuan na maanuhan ta, malampasan ta. Paano ginsulbaran han iyo relihiyon an diri pagdiuro asya han iba pa na relihiyon. Kumbaga, ti, paano man niyo nga nasolusyonan iton nga magkaiba, bisan magkaiba an aton paniniwala ha iba nga relihiyon? Siyempre, nagkukuan-kuan kit gihapon aton, may pagpapantay na diri kit makasakit an iba na relihiyon. Kay kun bisan iba hiya na relihiyon, mag-ano kit gihapon kay tawo man la kit hiya. Pareho, pantayon ta ba naton pagkuan ha ira, pagtrato. Ha imo pagkasabot, nagbag-o ba an iyo paniniwala, ti, or pamatasan tungod ha moderno naton yana nga kinabuhi? Yana nga may-ada mga technology, mga cellphone. Damo ito na nagbag-o. Siyempre, mga technology, damo na ito na ano, kay iba hadto na panahon, iba naman la yana an panahon. Damo an, an pamatasan, siyempre, na, damo nagbago. Oo, damo na kay an mga kuan yana han, kuan, kabataan, waray na mga batasan. An hadto na mga tawo na una, may mga respeto. Baga yana, baga nawawara na an respeto han mga kabataan. Pero ikaw po mismo ha imo kalugaringon po? Akon, di gihapon ito nagkukuan kay, siyempre, han hadto na mga panahon na siya man la it an akon ginkukuan, ginsusunod. Ginsusunod. Siya man ito la it akon ginpapanhon kabataan. Sige, te. Paano niyo po mababalanse an iyong mga pagtuo ha yana nga bag-o ngan didaraon pa nga henerasyon? Siyempre, imo ito na, ano, na magkukuan kita, babalansehon ta naton pankuan yana kay iban, iban hadto, iba man yana. Pero babalansehon mo ito para diri ka gihapon magkamali na mga kuan. Naton gihapon na aagihan yana kay iba naman an panahon. Iba naman talaga yana an henerasyon naman. Kuan. Ha imo kalugaringon po nga opinyon, may-ada ba mga mag-upay nga pamatasan o pangiwa ha iyo relihiyon nga angay ipaambit ha kadam-an? Siyempre, kun ano an maupay na aton na ano, ipaano ta gad gihapon an mga kadam-an na ito na maupay gihapon an aton pamatasan sa pamatasan. Pamatasan ta gud gihapon an ano, ta marespeto kay siya man ito na aton gud ano, kay man la kita mga tawo. Natuod ka ba po nga may-ada mag-upay nga pamatasan ngan pangiwa nga angay mahibaroan po han ngatanan? Siyempre, may-ada gud gihapon kay tanan kit nga mga tawo may-ada kit kukuanon kun ano niya kiwa para mahibaro kit kun tama ba o mali an iya ginbubuhat. Sige, te. Sige, te, last question na, te. May-ada ka pa ba angay ipahibaro mahitungod han iyo mga gintutuohan? Kumbaga, may-ada ka pa po share, aw, masi-share, te, ha iba kun ano ba an iyo about han iyo gintuohan, pwede mo i-share ha ira po, te. Ako nga la may ano, magin mapakumbaba kit, maaram kit magpasaylo, labi na han mga tawo na diri ta hira ka relihiyon, pantayon ta hira pag-trust. Siya man ito. Salamat po, te. Salamat. The term Filipino refers to the people and language of the Philippines. They are also known of being warm, hospitable, and respectful people. But most of them now, nawawala yung belief na yan. Paano at bakit nga ba ito nagbago? Do you know that your emotion is valid, but your behavior is not? The similarities between two people that I interviewed was they want na maging mas malapit pa tayo sa Panginoon kahit magkaiba-iba tayo ng relihiyon or tinatawag na Diyos, but at the end of the day, we have only one God. And also, they want to be respected. Kasi ganun naman talaga, di ba? Lahat tayo gusto natin nire-respeto. Siyempre, ikaw, ako, we deserve to be respected. Kasi walang taong hindi ko gusto na hindi nire-respeto. But according to them, karamihan sa kabataan nowadays, nawawala na yung upo na kaugalian talaga ng mga Pilipino sa respect lalo na sa mga nakakatanda. And yung behavior na hindi na ginagalang yung parents. Alam mo, your emotions kapag galit ka or nasasaktan ka is valid, but your behavior, yelling someone, is not. And for them, it is because of social media. It is true ba sa mga kabataan ngayon na kawalan ng respeto is a symptoms causes by modern technology, or it is causes by yourself? Kasi masama yung sobra. The difference between them is kung paano nila ipakita ang pagsimba. Ang Iglesia ni Cristo, it is Wednesday and Friday at night. They have Bible studies activities, and in Sunday, it is a church day. But in Roman Catholic, it is only a Sunday. And Actually,